Péva ha'e tembiasakue. Heta jepy'apy, heta jehasa asy. Ome'ẽ'akue péicha tembiapo vai, tembiapo perseguido por ONG ndoipotáiva ojedesarrolla, ndoipotáiva iñakãrapu'ã, ndoipotáiva ijeheve oiko indígena-kuéra como pueblo Mbya Guarani, heta ojepreseguiva'ekue mbo'ehára Adriano. Upéicha rupi ñamaña ha ñaanalisa jahávo ko'ãva tapykuere vai, mba'éichapa ogueru ñandéve tekombo'e avei ñemomarandu maymáva mitãrusu mitãkuñakuéra akãme, ñamoinge hag̃ua ko'ãva tembiapo vai naiporãiha ñande rapykuerépe ñandéicha jevy naihi'ãvéimaha oiko umi ñane familia reykuéra ha avei katu jaheja hag̃uáicha peteĩ tembiapo porã, tapykuere porã, ñañeha'ãva'erã jahekombo'e ñane familia, ñane alumno, ñane alumna, ko'ãva porãva'erã avei jahechauka maymáva temimbo'ekuérape, ha'ekuéra karia'y kuñataĩve mba'éichapa iporãvéta oiko hikuái ojoapytépe como pueblo Mbya Guarani. Ko ñane zona Ka'asapápe mbo'ehára Adriano heta ojepresegi va'ekue, tapicha indígena mimo oipuru va'ekue el mismo derecho oipuru va'ekue el contra ikatu hag̃uáicha oity mbo'ehára Adriano-pe ha avei katu iseguidorekuéra ani hag̃uáicha avei odefende chupekuéra heta jevy oñeha'ã va'ekue mba'éichapa mbo'ehára Adriano-pe ikatúta ojeity pe yvy ape árigui tembiapo porã ogueraháva tenonde gotyo oparei hag̃uáicha. Péro ñande Ru Yvategua opermitíramo oikova'erã ha ha'e nopermitíramo ndoikóiva'erã mba'eichagua, upévare iporã ñanemandu'a ñande Ru Yvategua siémpre toĩ pe ñande rekovépe ikatu hag̃uáicha ajépa umi tapicha oikóva manejado por otro térã avei umi tapicha ñandeguerekoséva hymbáicha, tymbáicha. Anivéma hag̃ua ko'ãvape opermiti ñande Ru Yvateguápe siémpre jañepomoĩva'erã upéva mba'e ikatu hag̃uáicha opa ko mba'e vai ha jamoĩ hendaguépe mba'e porã. Ñaanalisava'erã jahávo oĩ tapicha omba'apóva, oĩ ndovy'áiva, oĩ ipochýva ha mba'épa iporãvéva'erã jajapo. Ñande mante cada uno ñande rekovépe jaguerekova'erã upévape mba'e sentimiento, el pensamiento hacia futuro. rupive. Eñandúke che ñe'ẽ ha ipoty pende apysápe, ha ko'ẽrõ joayhupápe ñañaguãite oñondive. Javy'a ñane retãme reko imbojojaha, hi'ãnteko joayhupápe jaiko oñondivepa. Anive ñañorairõ, anive jaiko vai, torýpe ñamba'apóta imbarete ñande Paraguái. Péicha mbykymi jahecha mbo'ehára Adriano rapykuere, avei katu heta mba'e oĩ péva ári ja ñaroñe'ẽva'erã mitã pyahukuérape, péichante mitã pyahukuéra nahi'ãvéima ñande jahasava'ekue ohasa jevy, ñande ñañandu'akue nahi'ãi oñandu jevy, upévare jahekava'erã peteĩ tembiapo mba'épa iporãveva'erã jaheja pe ñande rapykuerépe mitã pyahukuérape g̃uarã. Avei katu jaiko hag̃ua vy'ápe, tesãime vy'ápe, odepende péva ñande Ru yvategua mante ñande guía va'erã, ha máva upéva omombe'úta, omombe'u va'erã ñandéve abuelo, abuela, avei ñande karaiakuéra jaguerekóva. Ko'a peve jahecha umi tapykuere oĩva tembiapo vai ha upéva pa'ũme avei heta mba'e tembiapo iporãva avei mbo'ehára Adriano ojapo raka'e hekohápe, hogapýpe. Umíva avei jahecha, péro tapicha siémpre oguerekose peteĩ tembiapo vai apoháramo, péro péva ñande Ru yvategua mante he'iva'erã iporãpa térã ivai mbo'ehára rembiapo. Ta upéicha ko'árupi peve jahecha aguyje mante ñamañami haguére kua ko tembiapo tapykuere jaguerekóva.